Matter Street, chance on Wazobia TV. But this one don comot for street. This one na wetin just happen recently, 2, 3 days ago for Oshodi here. Straight out. We dey do am before, but they say na this time he wan take continue from where stop. Still on the matter, quick. Come be like say na every year, January, every January period, na things dey always dey demolish, dey demolish, happen for different places. But this time, we dey target Oshodi. Oshodi, as you just dey come down by your right side, you go see all those shops, electronical shops wey dey there. All of them down, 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 down. We making money, we making money, we making money this year. We making money this year, this year, this year. Aṣọ wa síre, aṣọ wa sáyọ̀, aṣọ wa sí gbogbo nǹkan téèyàn fi láyọ̀. You see that kind thing, still on the matter Street, chance on Wazobia TV. As I step in, I say make I find out wetin dey happen. But I don already get the gist before, I don already get the whole so, but I need to get more detail because if I no enter the area, if I no enter the street, I no go know wetin dey happen for the street. That's why I enter the street. And you dey watch Wazobia TV for Street Yarns, Street Yarns, Wazobia TV, still on the matter. Who in shop dey here? Oga, your shop dey here? My shop no dey here o. I just dey go working place. Na I come see wetin dey happen. I come branch make I feel it. Okay. Wetin dem tell you say dey happen? They just tell me say they demolish this place yesterday. And I don't know what caused the fire burning now. Okay. No, so e be like say the fire burning na for just to eradicate some safety to bring down the thing lower. The thing wey happen be say we plenty wey get shop here, and the bulldozer come here 31st. When they come, people dey busy. You understand me? Inside the wait, people dey busy inside the market. So when bulldozer come around 4 that day, so when dem come, everybody come outside, you know, to ask question. So later, commissioner of police come, commissioner of police of Lagos. So when the man come, he said that he's not aware of anything that happened about this Oshodi main market. That after governor, which is Mr. Ambode, that he's the next person of Lagos State. So that he don't know anything. So he have to let them go. So when them go, so on Saturday, be 2nd, then lock the shop, the market, The main gate. The main gate, the whole market, the whole gate. Then lock everywhere. Then, you know, police, a soldier, both kai. Be like say na war. Na war. So everything happen. No be small thing. So on that, since that day, Monday, Tuesday, Wednesday, we couldn't enter that place. They no allow us to carry anything. They no allow. They no allow una carry any load. We know. I swear to God Almighty, which I serve. You understand me? We no carry. Abeg wait. We no carry anything from this place. God Almighty knows. We no carry. We lose. We lost more than billions of naira here. Let government pity us. Let them call us and compensate us. Even if they are taking their land, no problem. But let them call us, compensate us. You understand me? So I'm not abusing any person. I'm talking, you know, I'm talking well and I'm speaking well. Yeah, you speak the mind of everyone. So let me tell you. So since that day, since that Saturday till Wednesday, we no enter here. So around 12 midnight, dem break this, dem start their demolition. So they start breaking of this place by 12 o'clock midnight. By 12 o'clock midnight. That is when Jesus will come. Yes. He will come like a thief in the night. All right. So my brother. All right, still on Matter Street, chance on Wazobia TV. If you dey watch me live there, my name na MC Shaggy. Back there. Oh, Shey File. Bros, how far, your shop dey here? I dey G27 here. My shop dey there. Wetin you dey sell here? I dey repair DVD and sell DVD. You dey repair DVD and sell. Sell DVD. Yes, sir. So wetin make dem scatter this place? This place is that scatter here. Since on Thursday, dem carry bulldozer come. Dem carry bulldozer come. We don't allow them to break the market. We fight them, then left. We now display everywhere, display everything. On Saturday, we are here packing our load. Suddenly, in the midnight, we saw police shoot tear gas on us, pursue us away in the market. So we run out. The Sunday, we came to come and pack the whole our goods. They have locked everything, seal it with mark of Alausa. We cannot enter the market. Enter the place. We no fit enter the market. Yeah. The next thing on Monday, we dey here. Dem arrest our chairman, vice and former chairman and some executive, like 10 people, wey dem carry go Alausa. As dem come back on Monday, dem talk to us that they have signed paper that Fashola. Fast, no be everything dem dey record. All right, so let the matter straight out of Wazobia TV. My guy, be like say e dey get some talking problem. So you no dey my corner now. Oga, your shop dey here? I have a shop here. Na pidgin English you go speak o. You get shop here, abi? Yes, I get shop here. Wetin you dey sell here? I dey repair and I dey sell electronics parts. Okay. As you dey here, dem give una information before dem come scatter this place? We are aware that they give us on just 2 weeks information. 2 weeks. 2 weeks notice. All right, still on the matter on Street Chance on Wazobia TV. If you dey watch me live from Wazobia TV, dem give, how you go just dey give person 2 weeks notice? But na dem know the reason why dem give dem like that. 2 weeks notice just to pack out from a place where be say person don dey hustle for how many years? 20 years, 10 years, 40 years, and some people don dey get green hair. Since 1971. 1971 was commissioned by Ndubuisi Kanu, the former governor of Imo State and Lagos State. It was commissioned by Ndubuisi Kanu. So my brother, I'm a shop owner here. I'm not a tout. I'm very proud to say whatever I'm saying here. All right, still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. I still go up. Back it up. Why you say? Why you say? How far? Your shop dey here? Yes, now. Your shop dey here? Yes, now. Wetin you dey do here? Now I dey sell now. Wetin you dey sell? Wetin you dey sell? I dey sell electronics, TV, video, everything. Now you dey sell? Yes. But you see any of the load carry comot? Wetin? I no see anything comot now. Bros, I no see anything carry comot. You understand? You no see any of the I no fit talk. They say change, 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 change. This is the way they are changing us. It's not good. You understand? Let them change us for good. It's not for bad like this. Well, before they come scatter here, so they give na information. Oga, there's no information. I will stand and stand by you. There's no information. I didn't hear any information. For my own side, I didn't hear any information. But you sure say? Look at my shop now. They are carrying some of my goods inside this place. I cannot see anything collect there. They carry take us full everywhere. Dem bundle every one of us. Lock me in station. Because of what? Huh? Is it not my sweat? What do they want me to do? They want me to go back to square one. But you cannot work for them now. My God is by my side. Square one. As I'm talking to square one. All right, we miss it. Go dey follow them. Na so. Okay. All right, still on the matter of Street Chance on Wazobia TV. If you watch me live there, quick, quick there. No, oh shit, feel it. Change, change. We have to change. But we dey see the changes. All right, we must change, but the changes. All right, still on the matter. Quick, baddest what? Baddest changes. Baddest what? Baddest changes. Ah, why you say? I've already said that this year will be hard, but it's for them. Yeah, for them. It will not hard for me. No go hard for you. Yes. Receive the anointing now. Baka. Yes, sir. All right, all right, all right. As you dey now, wetin you dey sell for here? Ah, well, I'm electronics. I'm selling the electronics, but we thank God, no matter what we see, no matter what we see, we thank God today because this how I saw everything, but we give God the glory. That's how we think everything. So, wait, una don get any next step wey dem wan take? There's no next step. Ah, there's no next step. Everyone can only find anywhere we can locate. We may go. Someone in arena. We are going to arena side. According to the chairman, we are going to arena side. So who not try? So now which people not try? For my own side, sir, oh, government no do well, oh, because they no even check our own side. Understand now? Your shop dey here? My shop dey here. Now my shop no dey here now. My shop dey here now. I don buy phone for your hand before. I dey sell laptop accessories here now. They sell laptop and accessories. Accessories, yeah. Okay. But as they call accessories, I no like am. Accessories, accessories. I no dey speak slang now. Okay, I tire for you. I be Nigerian boy. Because how long you don dey sell for here? For here now. Actually, yes, I be dey Computer Village before. Na the same kind of thing I come from Computer Village. When Fashola start im own wara wara, say make we no rest. We say no wahala na. As him na government, na make we leave the land for am. We come for here now. As I come here now, make my man gather himself now, make he fit stand. The same problem carry come. I come ask myself, wetin dem wan make I come do now? Say as I dey waka for street like this up and down, na im dem like. E no give me work. E no give me anything. Okay, the little one I dey manage, wey I go take console my soul. At least as I am now, I'm a old man, I don dey old. Wetin I go tell my pikin wey dey come? Who tell you say you don dey old? I don dey old now. Come out there, you be young. Wey never get house, never get pikin. You be small pikin. Wetin be your age? My age, I'm 32 years now. 32 years. Yeah. Come on, you never reach 32. No go tell me like that. You never. My papa tell me say e go better. You don dey enter 87 years. Your papa say e go better. I never better o. Me, I don come out now. Me say e go better. My pikin go come say e go better. Wait, no be for this, no be for this country. Wait, wait. Na this country dem tell you say. Which one be there for this country? Say we are the leader of the tomorrow. Wetin dey lead? Every day, every day. Boss, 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 no see yourself. Your lead is your lead. See, inside your house. The chain. This small but mighty. Hey, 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 no nice, no nice, no nice. How far? Small but mighty. E don tey wey I don dey talk say e go better o, no be today o. So that one no, that one don tey, don tey. Na history. I know, dem no, my shop no dey here, na Surulere, Aguda Market, na there my shop dey. Hey, we no call another market so that they no go. No, dem no go call my market o. Na that one na for sure. Say, e get one time be say dem burn Aguda Market too. No, dem no burn Aguda Market o. Dem no burn Aguda Market. Dem no burn am. Dem no burn am. Dem no burn Aguda Market o. Aguda Market stand gidigba. Nothing go happen to there. All right, all right. Still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. All right, so government, if e dey try, na little advice I fit get be that. But we don hear am. Una no new for the game. Una don tey for the game. Everyone, all politicians, all of una don tey for the game. The fact be say, if una wan scatter somewhere, there should be a replacement. There should be a place that these people will stand. After when they comot, they give them time where they go pack their load go. Give them time, no be 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. Give them 2 months, 1 month, 3 months to pack comot, 6 months sef. Because normally, if your house rent expire, if you no fit pay, they'll give you like 3 months to comot for that house. Na so they'll take give you. After that, come go court, forget. Government, una dey try, when we dey use ideas, because sometimes people wey you dey lead sometimes, people wey you dey lead sometimes, you see, na you still vote for them. At least make we use our head. We no dey say where, wetin place, this place, this place normally, e no too good for market because e dey very risky. Understand? But as you dey comot them, take them go another place. No be say you come build shop, but be say you go come dey outrageous. See like wetin dey happen for Yaba now. Most people no fit pay for that shops wey dey for Yaba now. They no fit pay. You understand that kind thing? Are you frustrating us or you are leading us? So no matter. Back there. The Streetians, voice of the street. Back it. Oh, shit. Feel it. Don't touch the deck. Who wan talk again? Well done. Wetin dey happen? Ah, I was surprised o. This is my customer that I came to see to come and report of my electronics. Yes. So I just got the, I even Speak Pidgin, abeg. For na Wazobia TV, and na street, voice of the street. People dey hear you. This is a customer that he used to get my, Na your customer be this. Na my customer that he used to repair my. You no sabi speak Pidgin? No sabi. Oya, try learn. Oya, dey talk the one you sabi. So I got there to come and make report. That's why I just. You come meet am. And you don carry police come arrest am before? Not police. He didn't. That's what the service that he rendered for me for the first time is the one that bring me come. Brought you here. You understand? But he was a good customer. It's good to be good. You understand? Yeah. I see this where I know the entrance. And I'm going around. How many times I tap you? You didn't recognize me again. Do you recognize me? So I don't say if I know him, you don't know me. I say for him to, you understand? Like three times. Due to what he has rendered to me as service. Yes. That's why I just. All right, and this one of the things we dey talk for the market. Good market, good, very, very painful. Trailer dey come, so I need to dodge this trailer now. I need to dodge am. You understand? You know, it has happened, it has happened, but if government can be, because this thing that happened here, to me, that's the way it's in my heart. And I must say it. Say it. I can't, nobody can fight government. Yes. But this thing, I could have better that you people relocate to somewhere or give them ultimate. I don't know, maybe that this one I've done before. You understand? But this way I'm seeing it, and I'm very, very, it's very, very pain me. Very painful. Oh, sure, I feel like don't touch that. Okay. How far? They scatter your shop? No, I don't scatter my shop. Wetin you come stand dey look now? I mean, I scatter my friend shop. Your friend shop. My friend shop. And you no dey help your friend dey cry on his behalf. Ah, the cry since yesterday now. Since when? Since yesterday now. Since yesterday, I'm telling you, the cry since yesterday. How you take cry? Show us how you take cry. Ah, they go, ah, you know. No, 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 be so they cry. Eh? If na like this they cry for burial, the dead body go get up. No. All right, still on the matter, Streetians. Back there. Oh, shit, feel it. Oh. You dey see, if you dey go round, you go dey see looting, looting of things, different things dey go on now. The way they carry, they carry, when they thief, they thief, they do anyhow thing. You know that kind of thing. You must thief. I no talk the thief loud because they fit rush me here. I no talk the thief loud. They fit go rush me here. You know that kind of thing now. But small, small, they dey pick am. This guy say whether your shop there, say nobody get shop here again. Na government get shop now. Na government get shop. They don do the one make they use pass us. Yeah, they don do the way they take pass now. They don do, but God dey. God dey, abi? God dey. There is God, abi? Make it. I hear say some people, eh? Hello, I hear say some people, their shop dey here. Eh? But dem no dey around as this thing happen. Exactly, exactly, exactly. We travel. Many people travel. Everybody travel. Many people travel now. Many people dey around. But I hope they might have given them information about this place. They don't give them information that they are going to pack up. They are going to demolish this place. I go even dey ask you sef. No, no, no. Dem give una information for the scatter. Dem no give us the information. The information dem give us na under pressure information. None of us dey aware. We just see caterpillar. Dem see 12 o'clock, dem come here, bring everywhere down. Say make we just dey like that, dey look dem. Dem come dey loot our property, dey loot our whole shop, everything wey dey inside. We no take one pin comot. Only dem loot am. Dem loot am, go, all of dem loot am. We no take one thing comot for here. You dey see am now, see am yourself, see as everywhere dey. Nobody pick anything comot here. See am na, no, we no pick pin, nothing. After they put fire, make But which people come dey loot am first before? Na dem na, na dem loot am now. We know dem. Na only dem know who loot am. Na only dem know who loot am. Ah, that is bad. Well, oh, this is bad. This is bad. This is too bad, man. Yeah, yeah. All right, if you dey watch me live for Wazobia TV, my name na MC Shaggy, Commander of the Federal Republic of Nigeria. Still on the matter, voice of the street. Street yarns, back there, oh, Shefile. E don reach, I don come Oshodi now, I don see how things dey be, everything dey go on. Oshodi Okio, Oshodi Okio, Oshodi Shalek, Oshodi Corner. All right, still on the matter. Back there, Oshe. Why I say? What? Oh boy, everywhere, eh? E don scatter everywhere. Everywhere don go down. Everywhere don fall down. Everywhere don fall down. Don fall straight. Go down. Everywhere don fall down. Make government una use una mind. Everywhere don fall down. Everywhere don fall down. Everywhere don fall down. So we no see changes o. But show don end o. Na so I take end the show, but still dey watch the footage dey go. Everywhere don fall down. Don end o. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.